Бисмиллах. Ассаламу Ӏалайкум, лераме вежарий, йижарий. Тахана вай вовшахкхетар кхеташонан, вайнехан кхеташонан офисехь ду вай. Тахана вай кегийрхоша корта бохуш йолу хӀуманаш лелор, тӀаккха хӀинца тӀаьхьарчу хенахь чӀогӀа совдаьлла вайна и Австрехь бераш дӀадахар, тӀаккха оцунах юьгина тӀамца бан безаш болу болх, иза а хьахош, тӀаккха дагадовлар хир ду-кх вай тахана. ТӀаккха кхуза баьхкинарш массо а дог лозуш берш, тӀаккха кхеташонан векалш а бу, тӀаккха цхьацца ферайнашкара баьхкина а бу, тӀаккха массарна а шуна тахана выходнойш долушшехь, мукъа де а долушшехь, Австрехь дахкарна Дела реза хила шуна, тӀаккха дош Абу-Бакар хьоьга ду-кх хӀинца. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу Ӏалайкум ва рахматуллахи ва баракатух. ТӀаккха тахана вай иштта билгал ма-даххара, и ши хӀума ду вай дийца леринарг. И бераш хьокъехь, и доьзал хьокъехь, и бераш хьадахаре, тӀаккха и корта бохуш долу хӀума леларе, радиохьа иштта информаци белхаш бу бохуш тхан цхьа тоба ю, тӀаккха цхьаьнакхетар ю тхан ферайн бераш ирс аьлла. Оха тхайн тобанехь, тхайн ферайнехь иштта вовшах а кхетта, аса гӀуллакхана жима таллам бина оха, иштта хӀун ду теша, муха ду теша бохуша, цу гӀуллакхана тӀаьхьакхиа гӀерташ, тӀаккха оха бина болу талламний, тхайн дагадовларий, иштта жима сайн хуучу кепара башха кхин сурт дилла хууш ма вац со, иштта шуна дӀагайта дӀадийцахь сурт. Масала, хӀара вай нохчий бу кхуза хьабаьхкина болу Европе. ТӀаккха кхуза хьабаьхкинчу дуьйна дӀа дуьхьала Делан къинхетамца хӀокхара вай дика тӀе а эцна, чохь Ӏан меттиг а елла, тӀаккха кехаташ дерг, кхидерг аьтто а бина, хаза дахар дӀадоладелира вай. ТӀаккха суна схьахетарехь, вай ца безаш берш эр бу-кх вай, вай ца безаш цхьа ницкъ бу аьлла хета тхуна, иштта хила а мега, ца хила а мега, вай ца безаш болу ницкъана вай кхуза хьадаьхкича, хӀара дозанаш дӀа а девлла, вай хӀокху бухахь долу къаьмнашха дӀа а тарделла, вай хӀаллакьхилла дӀадевр ду моттара царна дуй. ТӀаккха царна боху гӀуллакх ца хилла, хӀунда аьлча и вай иммунитет эр ду-кх вай, цу гӀуллакхан иммунитет 100 шерашкахь цу Кавказехь, цу махкахь вай Ӏар бахьана долуша, и доьзалш вай чӀогӀа хилар бахьана долуша, вовшахтолу гергарло чӀогӀа дезар бахьана долуша, вай и вай юкъарло ларъеш, кертина, доза а дина, чӀагӀдина, лаьттина ду вай. ТӀаккха цунах гӀуллакх ца хилча, оцу наха шайн масийтта Ӏалашонца вай тоба тӀаккха екъа хьажара. ХӀинца хӀара цхьаъ эр ду вай, цхьа хӀуманна тӀехь чӀагӀбалар. Цхьа хӀуманна тӀехь чӀагӀбалар, хӀунда аьлча вайна юкъахь хӀинца цхьа Ӏеламнаха гӀоле дуьйцур ду и гӀуллакх, цундела и вай дукха кӀорге тхуна хьехо а ца лиира иза, дийца а ца лиира иза, хӀунда аьлча тхуна кхачам боцуш Ӏилма дац, хаарш дац. ШолгӀа криминал агӀор. Криминал агӀора и вай хӀокху тобанна юкъара баккхий берш, кегий берш хьабахийтара иша, кхоалгӀа тоба эр ду-кх вай, хӀума дан а ца деш, Ӏад Ӏаш болу нах, Ӏад Ӏаш болу нах. Цхьа а хӀума а ца деш, болх а ца боьлхуш, мотт ца Ӏамош, хӀума а ца деш, иштта кхаа декъе. ТӀаккха хӀара хӀума иштта лелаш а, мел а лагӀделла, дӀаделара, вай нах меттах а бевлла, хьала а гӀоьттина юха. ХӀокху Ӏедало шайн бан безаш болу болх бина, и хаттар лагӀделча, хӀокхунна тӀетаӀийра цара баккхийчарна, кегийчарна юкъа, криминал юкъа ийзор. Цунна вай наха дуьхьало а йина, хӀара хӀума тӀаккха мел а сацо хьаьвсира вай. Церан гӀуллакх ца хилар. ГӀуллакх ца хилча, хӀунда аьлча вай дукха хьолахь вай баккхийчара эр ду-кх вай дай-наной, вай чкъор совет Ӏедал гина вайна, совет Ӏедал духуш гина вайна, шиъ тӀом гина вайна, и дуьненан дахар, Lebenserfahrung олу хӀокхара, жизненный опыт олу цунах гӀазкхийн маттахь, и йолу дера, и вайчара, баккхийчара оцу хӀуманна дуьхьало еш, и гӀуллакх ца хилар, цхьа кӀезиг нах бен цаьрга Ӏеха а ца беллара, тила а ца беллара. Юха оцу юкъа йогӀула вай мел дина долу хӀума, и даржош, и бульварная пресса эр ду-кх вай. Бульварная пресса шайн дакъа лоцуш цу юккъахьа, хӀокхара вай динарг, ца динарг, шайн цхьа версия ялахь, иштта хетарехь далахь, хӀокхара дина Ӏалалай бохуш, дуссуш, леха а лоьхуш, цара цхьа хам дӀаяьхьара. ХӀунда аьлча царна лаара и дукха хӀума хилийта, ну, дукха хӀумаш ца хуьлура-кх, хӀунда аьлча и баккхий берш мелла шайн даьӀахк чӀагӀъелла, тӀум чӀагӀъелла, хьекъал чӀагӀделла, шайн дуккха хӀумаш хууш долу. Юха хӀокху заман юкъахь вай а кхузахь 10-15 шо а хир ду, доьзалш хьалакхиъна вай. И доьзалш хьалакхиъча, тӀаккха цара хӀун ди? ХӀара и доьзалш хьалакхиъча, оцу юккъара хӀинца оцу доьзалш тӀехь болх бан беза аьлла, вай бераш царний, уьш юьхьарлаьцна, цаьрца болх бан дӀаболабелира и ницкъ буй. ТӀаккха иштта муха эр ду, цхьа спонтанно эр ду-кх вай, цхьа бух боцуш ду аьлла ца хета тхуна, цхьа бух болуш хӀума ду аьлла хета тхуна. Аса бераш болх бан дуьйладелча, вай хӀун до тӀаккха шен Дала чудиллина ма дай, хьан дай-нана хьан беран дола дан лаара, цуьнга хьажа лаара, тӀаккха дайша-наноша шайн доьзалш тӀаккха вай ларбан хӀоьттира. Ларбан хӀоьттича, масала, паркашхула лелаш дигара юкъаузуш шен, бевлла ца лелийта шен, цхьана хьаьдда ца лелийта шен, совцош шен, вайн моттара вай уьш ларбеш бу, масала, чу а баьхкина хьан чохь, хьан Ӏуналлехь уьш хилча, тӀаккха, масала, ишколе цӀа веача, цхьана шен спорта вахча, хьан веача чохь хилча, тӀаккха цара хӀун ди? Цара дӀа а даьхьа, телефон чугӀалани. Телефон чугӀалан шайн болх дӀаболий. ХӀара цу тӀехьа вай чӀогӀа гӀийла ели, хӀунда аьлча царна телефон чӀогӀа йовза, оцу чохь вай накъосташа, вай бусалба вежарша билгал ма-даккхара, и массаьргахь яй ю и телефонаш. Телефон чугӀала цаьрца дӀаболийча, вайна моьтту уьш вай чохь хилча, вай уьш ларбеш бу. А и онлайна дахар ма ду адамийн дӀадоьдуш. Оцу чохь церан массо а хӀума ду. Цу чохь церан хьехар ду, оцу чохь йохк-эцар ю, оцу чохь бала охьабелхабар бу, тӀаккха хьоьга бала наха хьабийцар бу. ТӀаккха а вайчара хӀара бераш лардеш юха цу телефонашах уьш жимма ларбалийта спортан жимма тӀе а таьӀна, къаьсттина божабераш эр ду-кх вай. И спорт церан хан, энерги циге дӀаяхийта, вайчара хӀокху телефонаш дуьхьала хан церан кӀезиг хилийта, и хӀума юкъадаьккхира. И хӀума юкъадаьккхича цара хӀун ди? Кегий нах спортивный хилча, тӀаккха куц долуш хилча, машалла, вай бераш хаза спортехь бу, куц долуш бу, хаза а бу, тӀаккха Дала массо а хӀума хьаделла бу-кх уьш хилча, зудабераш кхулани зӀенаш еш, аса телефонаш чугӀала шайн болх беш, аса капкан чу и кегий наха хьалаьцна цара дуй. ТӀаккха хьалацар сов, церан и къамелаш дар сов цара хӀун до, хьаьвзина къамелаш динчул тӀаьхьа и наркотик, корта бахош йолу хӀума, таблетка, кхиега, оцу телефонаш чугӀала, оцу зудабераш кхула дукхахьолехьа, и проблемаш Ӏоттавелла наха оха хаьттича а, телча а, иштта кхочуш ду и цаьрга. ХӀунда аьлча жима стаг ма ву, цунна тӀаккха зудабераш къамел дан дича а хазахета цунна, тӀаккха кегий нах бу-кх уьш, ма-дарра дийцича. ТӀаккха кхузахьа вай аренца ду, вайн ма хетта, вай оккхул йоккха юкъарло яц хӀара, масала, Вена шахьара 2 миллион гӀоьрташ йоккха гӀала ю хӀара, дуй. А цара телефонаш чу хьа а лаьцна, тӀаккха цара жима Ӏехош а, тилош а, и наркотик, и корта бохуш долу хӀумаш а, жима цу тӀе а баьхна, цу тӀехьа хӀинца хӀара тоба эр ду-кх, хӀара тоба чӀогӀа вай кхераме хьолехь ду аьлла хета тхуна. ХӀунда аьлча вай и хӀума бакъдерг дийцича, и мелла хьан Ӏоттаделча хьуна и наха дийца а ца лаьа, и хӀума даржо а ца лаьа, хӀунда аьлча и жима стаг хилча йоккха ваьлча, цхьа шен дахар дӀадахьа везаш ма вай иза, шен хӀусамнана яло еза цунна, шен, тӀаккха цунна цкъа и вай цӀахь дара-кх и хӀума, иштта и хӀума лелийна аьлла, и цунна цхьа Ӏаьржа тӀадам, цунна биографи тӀе боьжча, хала ду и дуй, цӀе йоьжча, цӀе меттахӀотто хала ду. Цунах кхоьруш вай баккхийберш а, мелла а ца дуьйцуш а, къайладеш а, шайга цунах и листур яцара теша, цхьа йист ер яцара теша бохуш а Ӏа, цхьаберш теша а ца теша. ХӀунда аьлча и кегий нах а, хӀинца вайнах хууш ду иза, кхуза паркашкахула а, массо а меттахула а, и юхкуш йолу меттиг, и лелош йолу меттиг а ю иза, тӀехьаьжча деши санна ду и бераш. ХӀунда аьлча уьш хӀицците мел оцу юккъе болабелла бац уьш дуй. ТӀаккха тхуна, тхан тобанна а хетарг хӀун ду? Вай нагахь санна оцу гӀуллакхана само а йина, хӀинца цхьанне а барт бина, хӀокху Ӏедалца цхьана низамехьа, цхьа гӀуллакх ца яхахь, кханенна и цхьа дакъа хӀаллакьхилла ду и. ТӀаккха вай йиш ма яц вай, 1 миллион 300 эзар бен, я 1 миллион ах миллион бен халкъ дац вай, цхьа а вай хӀаллакьхилла дӀаваха йиш яц. Цундела оцу Ӏалашонца иштта вай вовшахкхетара, шуьгара дийца, тхайн хааделларг дӀадовзийта а даьхкина ду. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Бусалба вежарий, йижарий. Тахана вай оцу луьйчу йолу проблема, Европе латташ проблема ю иза. ТӀаккха иштта обзорна хьалаьцнача, Европе дукха хьабаьхка вайнах бу. 75 шу долуш бу. Масса метташке дӀадаьржад вай, альхьамдулиллахь. Ну, Вене санна компактно вайнах бахаш меттиге у Европе суна йовзац. Яра дуккха компактно дуккха нах бахаш меттиге яра. Цудухьа оцу дуккха проблемаш хуьлу, нийса лелаш бу, нийсачу новкъара баьхнарш бу. Ну, суна цхьа хӀума дӀаволавалахь, определить де безам бара ца хьажал хӀинца. Например, яхаш. Вай нах, кегий нах, хоза кегий нах, мехкарий дуккха бу оцу. Общем, хьалаьцначу дика барш дукха бу. Ца цхьа шеко яц цунах. Ну, цу юкъе зӀамига точка, цу кӀайзо доска тӀа зӀамига точка Ӏаш точка оттабинчу, цу юкъе цхьаъ вале, шиъ вале, кхоъ вале саг, вайнах саг, хьаве отрицательный некъ цо хьалаьцна дӀавур йолчу, дерриге иза вай къам дий бехк доккху цо. Доккха хӀума деций иза? А дика болу бараш хьалаьцна, хӀинца суна бовзаш, дуккха а меттигашка, у Европе, массанхьа дукха связь яса, деша бахьаш дукха кегий нах бу вай, дукха мехкарий бу вай. Ну, цу юкъера цхьаъ иза харцахьа лелаш вац, цхьа саг хьалабинчу, цо эггара хьалха шен сий доӀа до цо. Шен сий доӀа даьчул тӀаьхьа тӀаккха шен да-нана юьхьӀаьржа отту цо. ЧӀогӀа доккха хӀума ду задуматься деш. Хьан цхьана саго шен да-нана юьхьӀаьржа отту цо. Цул тӀаьхьа цу тӀе дӀакхочуш яц иза проблема, соцуш яц иза. ДӀахо дӀайоьду иза проблема. Къаман хьан доьгӀу аса тӀаккха. А, малу вайнах саг ву. Хотя бы тысячами, эзараш, эзараш кхайкхабарш лелий, юкъера вайнах саго аса хӀума аса хьагуш деанчул тӀаьхьа, цхьа чӀогӀа заметно хуьлу иза, аса хьан де аьлча, вай товш хӀума дац иза. Наркотик лелар, я къаркъа мелар, я вайнахга просто-напросто вай товш хӀума дац иза. Ас ваьхна аьлча, шайн берашка массанхьа киса йоккхуш телефонаш, телефонашка хьажа ас. Шайн берийн фу леладо хьажа ас, сайн кегийчу нах. ТӀаьхьа араваьнна, валлахӀи, бакъ ма ду шуна, тӀаьхьа араваьнна, сайн дезал мича бохий, мичахьара богӀий, хьежа ма хьежа со. ВаллахӀи, бакъ ма ду шуна ас. Янна дӀахьежа, дий хьан сайн кхийна, воккха 21 шу, 22 шу даьнна студент, университет деша вахаш ву ас. Всё равно дӀа араволлучу ханах сайн вижалаш кеппо те чехка араваьнна, цул тӀаьхьа дӀа ма ховшу, университет дӀакхаччалц, тиша, тиша. ТӀаккха шолгӀа проблема хӀинца вай бераш дӀадохуш. Бераш дӀадохку аьлла хьахазанчу дий, цхьа чӀогӀа, цхьа ирча картина хуьлу вай хьахозаш. СубхьаналлахӀ. Вайнахгара хьан, нехан кхечу къамагара бераш дӀадохуш хилча, цара цхьа бер хуьлу дӀадохкуш, ши бер хуьлу. А вай бераш дӀабохуш ханна пхиъ, ворхӀ, 12 бер дӀадаьккхина, цхьа къиза нехк оттух цара тийша. ТӀаккха мотт ду хьуна, Ӏаьдал тӀаьхьа а баьхна, цара хьалучуш долуш долу хӀума, как будто Ӏаьдал тӀаьхьа а даьхна, именно вайнах бераш дӀадаха, иштта хьаотту цара картина. Иштта дац шуна, массанхьа дӀахӀитта даьлла, къамел дӀа ма лахошчуьнга. Иштта бераш дӀа ца даха Ӏаьдал дукха боху бу. Бераш дий, чтоб дӀа ца даха боху бу цара. Берашна хаа деза, дай-нанна хаа деза, иза юкъа тӀам тӀехь, шен бохлой бу, уьш болх беш бохкуш нах бу уьш. Уьш хьаьжча баьхкира хьо волчу. Уьш хьаьжча бохуш хьан бац, ворхӀе ден бехкаш. Уьш хьаьжча бохуш хьан боху, хьуна вела безаш, хьо мара бетташ. Цига чу хаа деза сага шен проблема жулин дерг. Цу метташка шен дезала юкъе фу доху хаа деза, цу метташка волу уже исправляться де волу вала веза. Сразу он должен перевернуться. Хьан фу де деза? Аха, деза декадар тӀедуху, декадар мала де, холодильник хьалеза продуктах. Хьажа, телевизор а вотий, кхадар, кхадар, болх беш, дӀаволавеларий, тӀаккха озеш хьачу оза бий, то бел беш, яра уже изменение ма хилар озам аьлла. А вайчара фу ду? Аша хьаьжча баьхкаш тӀе тӀетоьхча, цара хьадужа язде, кехаташ, этташ, Ӏахусаш. Ва раз боши, дӀахуьйтуш, бат мужа, яра действительно кӀезиг башта бош нах ба. Бай даьш оллаш кис дах, гӀалгӀай мехкан нохчашка хӀу ду иза. Цхьа мотт ховш волу саг, иза цхьа къонах ву аьнна. Ши мотт ховш, ши къонах ву аьнна. Амма бакъда, ненан мотт ца ховш, иза къонах вац шуна, саг вац шуна. Иза ас сан деха, сан дуцуш ду. ЦӀагӀа дий, вай мотт буц беза берашка. Вай тахана цара мотт цара потерять дира, вай ненан мотт. Хьан ахар политик яц шуна иза, ненан мотт буц бен, политик мучу егӀар. Аз мехац ахар мотт ма Ӏомбе, ахар болх а ма гӀо, деша ма я. Ши мол да хьан вай оцу хьадаьхка вай дахаш дарий, вай ши мол да хьан ахана тӀаьхьа нисдер дӀадаха дезаш ду вай. Ну, цига дийнахьа, хьайн ненан мотт Ӏа лела баьб аьнна, цӀагӀара постоянно даз наназ е, вай цӀагӀа цӀан тӀом бухта цӀа бодаш. Постоянно чубаьхка баьлари, цӀагӀа а цхьаъ йистхилла цхьа къам, сай къаман марте. Вайн нах мотт бучу, зӀаьнгчунна, 5 шу даьлчунна, 5 шу даьлчунна мотт ховш бу. А иза ца ховш, ши мотт ца ховш, иза бицбалташ лагӀаш байда, цига иша дӀаюла аьнна хет цунна проблема. Мотт бицбелча тӀаьхьа сага ши малу хац. Хьо малу аьлча тӀаьхьа, ненца метлуш ответ даьлча тӀаьхьа уже аяш тепар вац иза. Полноценный саг хилац цунах. Хочет он или не хочет, он полноценный он не может никак быть. Иза внимание хьан маслиге, оз бахаш болчу, 15 шу, 20 шу ду вай оз даккха, мел доху хац вайн оз. Вай рузкъа кхоччалц оз даха деза вай. Вай ши цӀагӀара каждый семья чу, каждый даз-нанази ши дезал чу, хьанис бежа, дӀаваханчу даха иштта, и волна иштта дӀаводгиккха дӀаволу. Аллаху барца болу. Ва алейкум салам ва рахматуллах. ХӀинца Ӏийсас ма-аллара, цхьана дийнахь, шина дийнахь я цхьана баттахь, шина баттахь дӀадохуш дац бераш, и хӀума шерашкахь дахлуш хӀума ду иза. Дукха беха дӀахьош мур бу иза. ХӀара кхачам бацарш дӀадаха оле, шайга аьлларг кхочуш ца дар бахьана долуш вай къомах болчу наха и дахлуш хӀума а ду. ТӀаккха вайна ма-хаъара, берашкахула вовшашна бекхам бан гӀертар, и вайн дойуш хӀума ду-кх вай нахана юкъахь. ТӀаккха иза и берашкахула, и бекхам бан цара гӀертар бахьана долуш, иштта хуьйцу зӀене а бойла Ӏедал белхалой. Шуна хӀун аьлла хета? ТӀаккха цу шинга дита мегар дац аьлла хета шуна бераш аьлла. ТӀаккха и кризисный центрум олучу и хьалха дӀадуьгучу дӀадигнар бераш. Вай, ши цхьа хӀара ду аьлла, гучудаьлла хӀума а дац, чӀогӀа дика да-нана а ду, бераш чӀогӀа хаза дика лелош а ду. ХӀинца кӀира-ши кӀира дале, и дов дӀадицделла, юха вовшах а кхетар ду. Цара дика бераш дӀалелор ду аьлла, эли, дика ду делла хьала, оцу дийнахь бераш хьан юха дахкийти. ТӀаккха иштта хӀума дукха хьолахь суна зеделларг хӀун ду аьлча, вай къомана и бераш кхетош-кхиор бохуш долу хӀума, оьрсийн маттахь аьлча, воспитание бохуш долу хӀума цхьа кӀезиг хӀума, цхьа пайда боцу хӀума хета. Вай къомана дукха хьолахь дайша-наноша хӀума аьлча, тӀедуха царна барза а хилча, я хӀума а хилча, уьш шелонгахь а ца хилча, иза кхетош-кхиор ду моьтту. Цаьрца цара хӀун болх бо, деша муха доьшу, арахь хӀун леладо, и лело я дог ца догӀу вайчера, тӀаккха цул хьалха даьккхина дукха хӀуманаш хила. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. ТӀаккха хӀокху вай хӀинца хьехош берг а, вай къоман лазам бу иза, сих-сиха тӀеӀитталуш хӀумаш ду уьш. ТӀаккха уггар хьалха билгалдаккха лууш дерг. Ӏеламчу наха керстанех махка бусулба стаг воьдуш валахьа, цхьа ца ваьлча денна и воьдуш вацахь, шен цхьа дуьне нисдан я дешар чекхдаккха, иштта цхьа и воьдуш валахьа, цига хӀоттош бехкам бу, цо шен дин, шен доьзал, вочу наха, ша шен дин лардийр далахь, шен доьзал дин цо лардийр далахь, шен доьзал цо ларбийр балахь, тӀаккха бен ваха оцу галбовларх кхерамах уьш маьрша балахь бен ваха цара бакъо луш яц. ТӀаккха оцу тӀе тоьзна, бусулба стаг ша цунна Ӏалашо хила езаш ю, и хӀума мелла лардар, шен доьзал ларбар. ТӀаккха Дала боху Къуръан чохь: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. ХӀай ийман диллина нах, боху Дала, аша шайн догӀмаш лардойла аша, шайн доьзал ларбойла аша жоьжахатин цӀарах. И хӀун бохург ду? Галваларх, Дална Ӏеса хиларх, цунах лардойла аша. Шайн синош лардойла аша, шайн доьзал ларбойла аша. ТӀаккха Ӏеламчу наха оцу аят шархь деш аьлла, бусулба стагана тӀехь дерг хӀун ду? Уггар хьалха ша шен доьзална ша ларвала веза иза, Дала хьарам дина хӀуманах, Далла муьтӀахь хила веза иза, шен дин лардан деза цо, ма-дарра аьлча, тӀаккха шен доьзална хаза масал хила деза иза. Цо шегара дин гойтуш ца хилча, шегара хаза масал гойтуш ца хилча, ша дӀахӀоьттина царна масале и ца хилча, тӀаккха и доьзал ларбан хала хуьлу, я иза доьзална шена хала хуьлу. Дас догӀуна цхьа хӀума бохуш хилча, я нанас цхьа хӀума бохуш хилча, ша цо и лардеш ца хилча, тӀаккха масал ца хуьлу цунах. Уггар хьалха, тӀаккха бусулба стаг сагатдан дезаш дерг оцу аятехь бохуш дерг ду, шен ша ларвалар, шен доьзал ларбар. Оцу тӀера дӀадоладелла, и лардичхьана, кхидӀа долу хӀумаш атта хир долуш хӀума ду иза, хӀунда аьлча иштта ца хилча, Дала Къуръан чохь аят доссор дацара, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисашкахь эр а дацара. Уггар хьалха бусулба стаг сагатдан дезаш дерг и ду, и хьа а лаьцна, и цо лардахь, кхидӀа долу хӀумаш цунна атта а долуш дӀагӀур ду цунна. ТӀаккха пайхамарс аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, Ибн Ӏумар дийцина хьадисехь, Дела реза хила цунна: «كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته». Шу массо а Ӏу ву, аьлла цо, ткъа шу массо а жоьпалла ву шен куьйга кӀелахь долчунна. «الإمام راع ومسؤول عن رعيته». ТӀаккха цхьана тобанна хьалхаваьлла, я маьждиг имам хуьлийла иза, я тобанна имам хуьлийла иза, Ӏу ву иза, цунна куьйга кӀелахь, цунна бага а хьаьжна эр ду-кх вай, нах бу. Иза жоьпалла ву. Оцу нахана цо ша долу диканиг хьоьху цо, ша долу вочух уьш ларбо уьш, ца бо уьш аьлла, Дала хоттур долуш жоьпалла ду цунна тӀехь. «والرجل راع في أهله ومسؤول عن رعيته». ТӀаккха боьрша стаг шен доьзална тӀехь, шен охӀлунгехь Ӏу ву иза. Цуьнга хоттур ду. Цо муха кхиийра шен доьзал, Оцу юкъа хӀусамнана йогӀу, оцу юкъа доьзал богӀу. والمرأة راعية في بيت زوجها ومسؤولة عن رعيتها. ТӀаккха иштта зуда а ю, шен хӀусамден хӀусам чохьа Ӏу ю иза, цунна куьйга кӀелахьа цо дола дан дезаш хӀума ду, оцу хӀусамна дола дан а деза цо, доьзална дола дан а деза цо. ХӀунда аьлча хӀусамда гуттар чохь ца хуьлу, ара а ваьлла, рицкъ даккха дезаш, болх, некъ нисбан безаш а хӀусамда хуьлуш ву, цундела и чохь воцучу хенахь зудчунна тӀехь ду и ша долу дукъ дуьсуш дерг. Цо тидам бан беза цо шен доьзал, хьажа еза и. Цунна ша долу хӀума кхочуш тӀеюха а, яа а, мала а хилчхьана тоьа бохург, иза и дац цигахь бохуш дерг, цига коьртаниг хьалхадоккхуш дерг, и адам бусалба динехь кхиадар ду цигахь. والخادم راع في مال سيده ومسؤول عن رعيته. Ур-аттал лай Ӏу ву шен эланна даьхни тӀехь, хӀунда аьлча цхьа цунна даьхни далахь, бежнаш хуьлийла уьш, я устагӀий хуьлийла уьш, я кхидолу даьхни хуьлийла, цхьа лело езаш ков-керт хуьлийла иза, и лай ду хьуна, я лаьцна белхало эр ду-кх вай, цхьа сом делла хӀинца ма лайш бан а бац, иза а ву жоьпалла. Шен куьйга кӀелахь долу шена хьаделла долу хӀуманна оцу тӀехь дола дан дезаш. فكلكم راع ومسؤول عن رعية, аьлла, дӀадерзина пайхамарс, Ӏалайхиссалату вассалам. Шу массо а Ӏу ву шуна, и хӀун олу ду, юкъара воккхуш цхьа а вац. Кхиъ ваьлла волу цхьа а юкъара воккхуш вац, шу массо а Ӏу ву шуна, шуьга хоттур ду шуна, шу масъулия ю шуна, шуна тӀехьа, шу куьйга кӀелахь долчунна. ТӀаккха и боккха сингаттам бу иза, цундела мелла доьзалла хӀара хӀун меттиг ю хууш, хӀокхахь ларбан безий хууш, хӀокхахь догӀуна Ӏедал шен цхьа низамаш дуй хууш, мелла а догӀуна и низамаш лардеш, шен доьзал ларбеш, хӀораммо доьзал болчо къахьега дезаш меттиг ю хӀара, цхьана денна, цхьана минотана мала ца луш. ТӀаккха оцу хӀуманна догӀуна цхьа кхачам ца хилла, масала, хӀинца и наркотик олург малар, тӀаккха молха далахь, кхин далахь, иштта корта бахош долу хӀумаш цхьацца болчарна цхьа вех хьере ваьлла ца хилчи, хьарам дац моьтту. Гуттар а догӀуна стаг хьера воккхуш ца хилчи, и къаьркъа ца хилчи, и хьарам дац моьтту, тӀаккха оцу хьокъехь пайхамарс аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: ما أسكر، كل شراب أسكر فهو حرام. Массо а малар, корта бахош долу, массо а малар, башло яц цигахь. Цигахь мел градус ялахь, башло яц цигахь, массо а малар, корта бахош долу, иза хьарам ду аьлла пайхамарс, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха Умму Саламас дийцина кхечу хьадисехь, оцу Умму Саламас ша боху: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن كل مسكر ومفتر. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, массо а вахош волу, дегӀ маладеш волу хӀуманах нахью дина. Нахью бохург дан ца магийна цо. Иза цо корта бахбахь, цо дегӀ маладахь, тӀаккха и кхоллуш йолу молха хӀума цо дегӀ маладой, я стаг догӀуна, цхьа гуттар а догӀуна малавой дӀавоккху цо, оцо гойту и хӀумаш хьарам хилар, уьш лело мегаш ца хилар. Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала догӀуна вай доьзалш тӀехьа, вайна тӀехьа къахьега ийман, собар лойла вайна. والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Сан ала цхьа хӀума дара, дайшка-наношка, и бераш кризис-центре дӀа ма-дигга, хӀокху кхеташоний, кхуза хаам барна. Со хӀокху международный законашца вуьшта сайга далучу агӀор гӀо дан гӀерташ ву, руководитель правозащитного отдела. Законашца хӀун ду, мила ду олуш, эшахь адвокат лохуш, царна ян езахь, консультаци ян езахь, хӀара дан деза, важа дан деза аьлла, царна консультаци йийр ю оха кхузахь. И лаца везахь адвокат, цо лоцур ву дас-нанас, я церан гергарчу наха. Иштта оцу хьокъехь хаам бе ала гӀертара-кх со, и гена даьллачул тӀаьхьа, судебное решение хиллачул тӀаьхьа, это обратной силы не имеет. Судебное решение хилла хьадаьхначул тӀаьхьа хӀумма далур дац шуна. И дӀахаийта лаара суна. Ассаламу Ӏалайкум. Салам-маршалла массаьрга. ТӀаккха тахана вай юкъадиллина дийцаре даьккхина долу хӀума наркомани боху хӀума ду. ТӀаккха цунах мел зе хуьлу, мел зулам долу, хӀокху чохь болчуьша, вовшахкхетчара а, баккхийчара а, кегийчара а хьа а ди иза. ТӀаккха и хӀума цунах дерг айса дешна мелла а, тӀаккха оцу и дегӀан зе деш долу хӀума, и корта богӀуш долу хӀума, лелийна долу хӀума болчу нахаца къамел сайн хилла дена хаьа суна, Ӏеха чӀогӀа атта, дӀавуллур Ӏеха атта, хӀуманна тӀе волу дӀадуьйлу оцу жима стаг валахь а. Тахана волчу дийнахь кегийчаьрца а доцуш, баккхийчарна леладо олуш а хезна суна, и чӀогӀа инзар хӀума ду и. Уггар хьалха оцу жимма цхьа оьрсийн маттахь аьлча галлюцинация хуьлу-кх, тӀаккха на фоне эйфория ду и, цхьа дегӀана цхьа салаӀам хуьлуш, адамо шех цхьа ирсе хийтича ду оцу наркотико хӀума. ТӀаккха и бахьана долуша кегий нах дӀабуьйлу, амма дӀабуьйлабеллачул тӀаьхьа цунах доккха сингаттам, бала оцу шена, оцу стагана а хуьлу, тӀаккха цуьнан цӀерачу нахана а хуьлу, доьзална а, хӀусамна а хуьлу. ТӀаккха цундела иза оцу хӀуманах Ӏехавала мегар вац жима стаг цхьана а агӀора а. ТӀаккха цӀера да, нана хьалаьцча, цаьрга хӀусам чохь волчу и санна волу стаг нисвелча, шен чохь доьзалхо цхьана агӀор билгал валахьа, и цкъа суьйра. Масала, хӀинца цхьаъ, шозза и стаг цунах хьакхавеллехь, оцу зуламах хьакхавеллехь, оцу наркотиках хьакхавеллехьа, и зависимость олу оцунах. Масала, цхьа чохь ден-нана билгал ваьлча, чохь вогӀуш, юкъаметтиг йолуш цхьа гергара стаг хуьлий, я оцу хӀуманна тӀехь гӀо дийр болчу нахе орца даккха деза, орца вала веза. ТӀаккха цӀе цхьа масал далош, цхьа хӀума дуьйцур ду ас, сайн вевзаш цхьа семья, доьзал бара суна, кхиъна воккха стаг ву иза, тӀаккха чохь доьзал болуш, хӀусамнана а йолуш. ЛулгӀатто Ӏаш хиларе терра, цу наггахь волахь, чу волахь олий, чу валар, ара валар, тхан вовшахкхетар нислора. ТӀаккха цхьа хан яьллачул тӀаьхьа доьзал цуьнгара дӀа а баьхна, хӀусамнана дӀа а йигна, тӀаккха и стаг ша цхьанхьа мича вигина ца хаьа суна, цхьанхьа ваьлла лелаш ву аьлла, иштта хезира суна тӀаккха. Вай, хӀун ду аьлла со дийцаре, хаттаре ас и даьхча. Делахь оцунах наркоман хилла иза, къайлахь маха царний хӀума лелош а хилла, молханаш юуш а хилла аьлла, билгалдели. Суна хууш, со цецваьлла вара оцу хӀуманах. Инзар хьал ду и, чӀогӀа ирча хӀума ду и. ТӀаккха ас цуьнан хӀусамнана гиначу хенахь, доьзал болуш стаг ма ву и, аьлла, хӀунда ца элира аьлча, делахь эхь бехк хеташ, Ӏийнера ша-м, доьрзур вацар техь, кхетар вацар техь, цунна юхавер вацар техь бохуш. ТӀаккха цунах юха а боху ас элчо тӀетухуш, и хӀума тесна дита мегаш ца хилар. Бакъалла а ду и, и хӀума тесна ма дитахьара аша. ТӀаккха вуьшта тайна вовшахкхетта долу тахана меттиг хӀара нохчийн, гӀалгӀайн кхечо ю. ХӀокху меттехь тхо вовшахкхетта и дийцаре даьккхина, хӀунда аьлча массо а стага оцу хӀуманна бала болуш ву, хӀокху чохь жиманиг а ву, воккханиг а ву. ТӀаккха тахана волчу дийнахь и хӀума дагадеана жима стаг валахь, я йоӀ ялахь, боху ас, варийлаш оцу хӀуманах, Дала лардойла, Дала тӀе ма дойтийла оцу хӀуманах шу хьакхадалар. ТӀаккха масала, хӀинца да, нана шайн чохь доьзална сагатдеш балахь, делахь дийца, ала, хьаьнга хьоьжура цара, уьш масала тайна бойтур бара цара, дешар тӀехь, цу тӀехь, церан дешарна тӀе ойла йохийта лууш далахь, я спортана тӀе ойла йохийта лууш далахь, я динехь уьш хилийта лууш далахь, сан шуьга хаар беш а ала лаьа суна, хӀокху метте нохчийн, гӀалгӀайн кхечо, тӀолойла кӀошт ю хӀара, хӀокху метте хьадаьхкича, хӀокху чохь волу куьйгалхо шайх а ву, ас шу масала хьавеача, хӀокху меттехь вай маьждиг мичахь ду хаьа, тӀаккха спорт йолу агӀо мичахь лелайо дийца а хаьа, тӀаккха иштта студенческий кхоллаелла ферайн а ю вайн хӀокху меттехь, студенческий союз эр ду-кх вай. И студенташа а суна цу юкъахь, со волу дела хаьа суна, студенташа харжам бина цу юкъахь, хьалха шен харж рогӀехь нис а бина, хьан хӀума хӀун лелор ду. ТӀаккха кегий нах уггар хьалха деша лууш волу кӀант валахь, йоӀ ялахь, царна оцу дешарна кечам беш, деша дӀахӀитта, университет хуьлу, институт хуьлу, царна кечам беш, гӀо-накъосталла деш, доьшуш болу, хӀинца дӀабоьлхуш болу студенташ бу. Къахьоьгуш а бу оцу тӀехь. ТӀаккха иштта хӀинца вай ма-аллара, хӀинца санна долу хаттарш дуй, наркомани, кхидолу криминал, оцунах юхатоха Ӏалашо ю оцу студенческий союзо, студенческий ферайно дӀахьош. ТӀаккха и меттиг мичахь ю, хӀокху нохчийн, гӀалгӀайн кхечоне кооперация ю вовшийн мичахь, муьлха хӀун деш ву хууш а ду, хӀокху метте хьадаьхкичул тӀаьхьа информация ду-кх вай, информационном плане шуна дан накъосталла хир ду. Делера салам-маршалла хуьлда, хьоме махкахой. Тахана вай нохчийн, гӀалгӀайн кхечунах вовшахкхетта дара, тӀаккха дийцаре диллина дара наркомани, криминале хьехаеш, тӀаккха кхузахь вайн билгалдаьккхинера, хӀун бахьана ду, цхьадолу бахьанаш и берашна хан хилар алсам. ТӀаккха спортехь ца хилар а дара, юха доьшуш ца хилар а дара, болх ца беш хилар. ТӀаккха суна ала лаьара, и шайн бераш аша дола деш хилахьара шу, уьш буьйсанна цӀа богӀуш бацахь, уже сигнал ю, хаа ду шуна, 10 даьллачул тӀаьхьа, 9 даьллачул тӀаьхьа уьш чохь бацахь. ТӀаккха цаьрга ладугӀуш, цаьрга дола деш, цаьрга олуш, дуьйцуш хилахьара шу. Юха спорте аша дӀабелча, масалан, и чӀогӀа дика ду, гуттар а дика ду, амма тоьаш дац иза, хӀунда аьлча цигахь харцахь леларг а хуьлу, вон леларг а хуьлу. ТӀаккха уьш муха лелаш бу? Хьаьнца лелаш бу? Тренировке дӀавоьдий, ца воьдий, тренер мила ву? ТӀаккха постоянно аса ладугӀуш хила веза шух даима аса бераш царна. Тахана вовшахкхетта дина долчу къамелаш юкъахь массара а аьлларг, цуьнан жамӀ дича, вайн юкъахь лаьтташ долу хьолана, кегийчу нахаца долу хьолана юкъахь лелаш долу хӀуманна бехке, я кхачамбацар хьадолуш долу меттиг, и шен чуьра дуьйна хьаду. Деца-ненаца берийн юкъаметтиг нисъялар, ца нисъялар. Оцу дас-нанас шен вовшийн юкъахь лелош долу низам хилла и, я гергарло хилла и, я дов хилла и. ТӀаккха цундела уггара коьртаниг, цхьа тӀехӀоьттина долу ледара хьал, галдаьлла долу хӀума, и нисдан хьалхара мукъ ден-ненан карахь ду. Шинна церан карахь ду. ХӀунда аьлча цара шайн чохь бан безаш болу болх. Уггар хьалха хӀинца болу кегийрхой, хӀокху арахь доьшуш бу уьш, арахь нахаца бетталуш бу уьш, ара а чу а ца бевллаш, ца болуш, церан цхьацца хийла хаттарш кхоллалуш ду. ТӀаккха оцу хаттаршна жоп дала хууш хила деза уьш. Динан хьокъехь хилла и, я кхузахь хилла дахаран хьокъехь хилла и, я вовшийн юкъа йолу юкъаметтиг хилла и, я ша лело дезачуьнца хилла иза, оцу дас-нанас, дас уггар хьалха шен берана хӀун оьшу а хууш, делахь цунна хӀун хаттар кхолладелла те, муьлха юкъаметтиг нисъелла те цуьнан, цунах хӀокхунах иштта кхетам дӀабала беза, хӀокхунна хьехар дан деза аьлла, и хьехар дан деза хаа деза, и хьехар дан хаа деза. ХӀунда аьлча цундела цуьнан тен тӀе догӀу вай, и ша да хилла и, уггар хьалха коьрта хӀума девзаш хила веза, хӀуманна тӀаьхьакхуьуш хила веза. ХӀунда аьлча оцу шен доьзалха жоьпе ву и, Далла гергахь ву и. Дала хьаделла аманат ду и, рицкъ ду иза. Вайна моьтту, и керахь долу ахча бен ма рицкъ дац моьтту вай. Амма доьзал рицкъ ду. Цунах долуш долу дика хӀума иза рицкъ ду. Цунах хьан Ӏелам Ӏамийча и рицкъ ду. Хьан гергарло рицкъ ду. Хьан йижаралла, важалла иза дерриг рицкъ ду. Вайна цхьа ахча бен ца го, цхьа керахь долу шай бен ца го. Амма мел долу хӀума оцу тӀехь рицкъ, ахь дина мел долу хӀума дика, хьан дика рицкъ ду иза. Ахь цунна жоп дала дезар долуш ду иза, ахь ца елла йолу оцу налогах санна. ТӀаккха ахь цунах динчу хӀуманна ахь жоп дала дезар ду вай массара а. Цундела вай и белхаш вай кхоьссина буьту дела, вайна бовза а ца бевза дела, вай цхьа бахамаш гулбан гӀерта дела, вай берашца долу хьал дӀадолу вай, цаьрца болу тидам дӀаболу вай. ТӀаккха кхана-лама вайна цара цхьа бала тӀебахь, я цхьа хало хӀоттайо вайна. ТӀаккха наркотикаш цунах йоьллуш ю, буьйлабелла леларш цунах хуьлуш ду, суьйранна бер чохь хила дезаш ду. Суьйранна арадалийта дезаш дац, зудабер хӀетте-ветте дац. Цхьаьнгге а, цхьаммо а уьш вайга ара леладайта а ца, дуьлда леладайта ца боху. Я хӀокху хьавал Ӏедалшка а ца боху, цхьаммо а ца боху. Шайн деша а деш чу баьхкина бу, шайн дешчал тӀехь, школе тӀехь, шайн чохь урок еш, кхиниг еш, кханенан кечам беш чохь хила безаш бу. Цаьрца долуш долу хьашт шен дас, шен нанас воккхал вешо ара а ваьлла, цуьнца лело дезаш ду. Самукъадаккха а цаьрца бига беза. Шайн доьзалшца да доттагӀа хила веза. Уггар хьалха, хӀунда аьлча оцу берана оьшуш верг цуьнца йолу шен вистхилар, шен дагавалар ду. Кхечу нахаца арахь мила ву ца хуучунна дагавалийчалла, шен чохь дагавала веза. Шен чохь дагавалийта шен доьзалхо. Иза оцу дас некъ лаха беза. И хӀуманна чохь шена чунна дуьйна бала дӀахуьлий, шена чуьра дуьйна тидам беш хилчи, дукха долу хӀума, дукха дерг сацалур ду, тӀедогӀур дац, кӀезиг долу хӀума сацо я нисдан, тӀаккха ницкъ хир бу, кхечу гӀо оьшур ду. Дан дезаш долу хӀума, дан дезаш долу хӀуманаш дукха ду вай, амма уггар хьалха дан дезаш дерг оцу тӀехь ду аьлла хеташ ву со. Тахана вовшахкхетар чӀогӀа беркате, чӀогӀа тӀаьхьало йолуш хир ду аьлла дог тешна ву со, хӀунда аьлча массара а, хӀораммо ша олуш долу дешнехь, олучу выступленехь дийцинарг вай юкъера цамгар ю, и ю вай йийцинарг, тӀаккха Ӏаткъам бу вай бийцинарг. Тахана уггар суна массаьрга а хазахеттарг хӀун дара аьлча, тахана массаьрга а бала а хилла, хьабахкаршал сов шай-шай цхьацца предложенеш, шай-шай цхьацца дийца хаттарш, цунна жоьпаш дахьаш баьхкина. Тахана, тӀаккха тхуна хӀинца оцу кегийчу нахаца царна бан безаш бу болх билгалбелира тхуна, муха бан беза, хӀун дан деза, тӀаккха оха хӀинца дуьйна дӀа кхайкхам бу беш. ТӀаккха оцу кегийчу нахе тхуна уьш мичахь вовшах кхеташ бу хаьа, юхкуш верг мила ву хаьа шуна, тӀаккха церан дай-наной девза шуна, тӀаккха цхьа хӀума хӀун ду, тахана деш дуьйна дӀа, оха бина сацамехь, тӀаккха оцу дегий-нений дӀа а олуш, цара сов ца бахь дӀа а кхайкхош, тӀаккха зуда яло езаш берш бу, маре баха безаш берш бу, тӀаккха оцу зудаберашка ас бохуш дерг хӀун ду, шу муьлхачу ду а хаьа шуна, шу хьенан ду а хаьа шуна. ТӀаккха доккха дехар ду шуна, шайн сий лардахьал аша. Шу сий дайча, аша шайн сий дайина ца Ӏа шуна, аша къоман сий ду шуна дойуш дерг. Цундела боккха дехар ду шуьга, боккха кхайкхам бу шуьга, шайн сий лардахьара аша. ТӀаккха вуьшта, оха хӀинца дуьйна дӀа, уьш болу меттигаш муьлхачу районашкахь бу а хаьа шуна, мичахь вовшах кхета а хаьа шуна. ТӀаккха хӀора бицерг форштейр, хӀора глава администрации района, цара царна беш болх бу шуна, хӀинца дӀадаханчу кӀирнах вовшах кхетта со, Флорисдорфера бицерг форштейр царна вовшах кхетта шуна, ткъа цара царна бу, цу массо а бицергахь мел волу церан, оцаьрца вовшах а кхеташ, Эмма Зибцина царна бийр болуш болх бу шуна оцу хьокъехь. ТӀаккха вай тахана шуьга а, кхечуьнга а вай сийш доуьйтур дац шуна, ткъа цундела сан боккха кхайкхам бу сан, шу дог лозуш бохуш ду шуна, шу таханлерчу дийнахь тхан тӀаьхье ю, хӀунда аьлча кхана Ӏуьйранна шу тхан метта дӀахӀитта дезаш ду, шу наркоманаш хилла дӀахӀиттахь, шу цхьаммо лорур доцуш, цхьаммо шу хьовсур доцуш, иштта къам хир ду шуна тӀаккха кханенна. Цундела шайн кханенна ойла е массара а, хаза дика деша а доьшуш, хаза шайн дес-ненас бохург ла а догӀуш каро шу хуьлий, къонахий хир ду шу. Ца хуьлий, валлахӀи, шу къонахий хир ма дац, шу лоруш стаг хир ма вац. Цундела сан кхайкхам бу шуна, хьоме сан бераш, тӀаккха накъостий, тахана тхуна накъостий хилла дӀахӀиттахь вай, цхьаъ хилла вай дӀаюьттий, валлахӀи, вай дуккха хӀуманна тӀехь, дуккха нислур ду шуна вай хӀумаш. Цундела Дала аьтто бойла, Дала дукха даха дойла шу, везан Дела, Дала нисдойла шу а, тхо а, везан Дела, вокхунна Дела. И АллахӀ реза волчу новкъахь.